Indian Youth Council ahin pen nanglitum News Fast atum aphan netum akero pipiklo nanglitum. Non labangso netum PGR VGR alongle angtan pen nangchongvir atum aphan tharle ning pu labangso kachesong akesung keboi lapen kopi pisi kachesik ma pu nangkarju nanglitum birta nang-enpon netum nang akero pilo lapen Karbi Anglong arat kadokave aphan tame, nanglitum a-channel kelang aphan ta netum dak pensi kardom pipajirlo, kardom. Lasi nangli nangkarju abangke labangso kachesong vansi kesung ma. Labangsi kachesong lo li pute nelitum abangke labangke isi abang ning arlo abang chirot kutlo je kachesong ke rengmi sensi lo. Labangso kachesong along ke lake ingsu arhang atovar adam nangpo lapen me heno at tame chechak nangpo pu abangsi netum dolo, lasi kereng mesen e kali. Akesung dopik dak akesung kasiksak pen chenglok kadokave dopik athe. Itum kadokave ta chinilo non labangso ke lake government asorkar ke lake angthin thiklo asorkar. Lasi latum aphan itum Karbi alongle phelang kapacheraikom ning pu katirva ke lake kejoipik kali. Pu sitame la kesung abang netum abang tingni bublo lasi Karbi akhei atum, Karbi Sena Youth Council KSYC atum ke kadokave Sankur arat ta chini lapen sob chinilo labangke Karbi akhei aphansi karjapi, lasi Karbi akhei atum jongsi PGR VGR alongle tharle nangpo pute netum abangke hem ejang joije do lake. Karbi akhei aphansi klempi apot, lasi arjap thiplo netum ke kevangji lang an tharle le tiktak abangke. Netum ke lake arjap thipverpo. Labangso kachesong along rat ko-ansi nanglitum along chetudunlo, mate rat akanghon ko-ansi nanglitum kelongpon iklo? La rat akanghon kelong abangke netum ke ko-ansi netum ning kachethe, ko-ansi netum kenang ning kachethe ma lapen aparsi netum ke rat akanghon kelong. Nelitum karju along ateng ke lapu ta do ho nanglitum chesongbom un ahut sitame komatne han chojor chot atum lapen komatne auto chovek chot atum sitame nanglitum pen nanglitum adungvang pen komatne ke chiru kangpo, komatne ke nangrap kangpo lapuson ta nelitum arjulong, laso aputhak nangli ahin pen pisi pa. Oh, labangke mane isi non ningkan isi lo ilitum kachesong apotsi monit chot tema. Apotsi mantune ke konane ili dak kesiksak do. Puvoiphit tame kachesong amei longdunpo, hadak ini kangpo, dukpikpik atum, han chojor chot atum, komatne auto chovek chot atum tame alanglitum amena salajong atangka 100, 50, 20 nangketekang, hula nangketekang pen abangsi ning abang rungthung onglo. Je labangso akhei aphan jongsi itum arjap pipe li pute, lahai atum iphan ning nangchethe nangchethe nakpo pu. Lasi commitment netum ke asemi si dolo. La PGR VGR alongle ketharle le tiktak abangke netum ke lake ingtontelo je hulahai netum aphan ning nangchethe. Bang la han chojor chot Karbi duk kelak Karbi atum jasemet pet atum hula ning nangchethepik, hulaso ning kachethe abang mantune tahan netum hula ke mane latum aphan aning chongthuithe netum. Along nanglitum message je KSYC labangso kachesong kecheng ahut nanglitum komatne asong tong nangchesongdun tha pu tong nanglitum aphan nangkehang ma, malangte nanglitum ning cherot kut netum Karbi akhei reng nangji la, lapuson nangli ning kamatha pen tong nanglitum kedun iklo? Netum Karbi Student and Youth Council KSYC atum abangke lake hu nang-aseng pen ta netum ke Karbi atum akhei aya akesung keboi keklemji aphansi nang-aseng pen nang mati. Kalang. Oh, la KSYC ke lake kadokave chinilo lake neutral party. Kalang. Madu a-political party akongkang ta kali lake. Netum si decision enpo, netum itum lale klem nangte lasi klem. Apotsi PGR VGR alongle abangke la kangtan pen nangchongvir than tharlevek nangpo kadokave rong tok. Mane BJP longle dono, Congress longle dono, APHLC longle kadokave Karbi aning arlo lake lutchok ahormu pinang mati. Kalang. Masi laso lutchok ahormu pu kachesong kopine a-situation vangjuilo lasi itum chesongvek nangpo pusi madu le nang mane nangtirva ta kali lake. Kalang. Sala ining arlo khei aphan chinghon dokoklo labangso longri aphan keraikom ningke lake non kethur mi ave atum lo pu. Netum mane kroi pensi lake netum chesong lo pen arjap pen thippo netum ke. Kalang. Nanglitum ahin pen kipuji pu abangke nelitum aphan madu ta nanghanghe. Nelitum neli ning cherot kut pensi kedun lapu lahai. Lalo ilitum arjulonglo tangte puthot ilitum GS aphan mate KSYC General Secretary mate akehai Edison Tokbi alangliphan sitame arjupon iknang. Labangso kachesong along kadokave ta chini lake, kadokave non ladak totpong atum an lapu chot kali sita ilitum neli rui lemdet nangnaklo anuttin a-Karbi akhei along ta labangso alamthe abangke chethap dongsi dolo je PGR VGR abangke tharlevek nangji. Tangte Karbi Anglong along langdamlo pangte, prekjam prekjam a-district pen langdamlo pangte Karbi Anglong henlo organization ke-ongnei sita lapen media ta dolo, songjapi songjapo sita dopiklo sita labangso akachesong Karbi akhei Karbi arat akar-i ke lahenlo pu chinilor sita ongdung organization atum ladak chetodunde si theklong la ilitum rat abirta along sitame rat achetai along sitame ilitum theklongbomlo PGR VGR kachesong along tin sitame KSA dolo lapen KSYC dolo lapen prekjam inut banghini dolo alanglitum aphansi ilitum theklong chot sita lahenlo Karbi akhei along akesung kethe tan ilitum pudet ta henonelo, lake tharle vek nangpo pu kadokave abangphu abangphi, town along kedo abangphu abangphi non, rong along kedo abangphu abangphi non, mate inglong along chebadamkok abangphu abangphi non kadokave ta chinilo lapen ar-i hurlo PGR VGR abangke tharle vek nangji sita ongdung asongjapo songjapi atum labangso ke kachesong aklam along abang nangkebardunde malatangte angthin dong chepathelo ne matang komatne tong kevungdun lapu tong kedolo ne ilitum chinidunde labangke sita theklongledet si kedamtang abirta along anta ilitum thekponlong lapen chinipon. Lasi akehai Tokbi Sangho labangso PGR VGR kachesong mate nanglitum abangke nanglitum aphan choro nangji, athe nanglitum chesong thip kangjanglo lapen nanglitum arjap thip kangjanglo, nelitum sita nanglitum aphan nangchoro parpiklo. Lasi labangso kachesong along kopi apotsi ongdung asongjapo asongjapi atum nangchetodun-ik-edetlo. Labangso alamthe aphuthak nangli ahin pen paklar pon-ikji ma? To aphrangsi chorolo kadokave atum aphanta, lapen nanglitum ladak nanghumri puta. Neli abang kaprek kaprek asong aphan pu kejongdam abangke ingtungte hedi. Puvoiphit sitame ilitum Karbi akesung ke dopiklo. Tame akesung do puvoiphit sitame ilitum aphan, itum a-Karbi lo, emethang organization lo, KSA ariso atum aphan nangtheng nangchokpi tangdet aphi ke kosonsi chechak prong ma puta isi a-question do nangkok hedi. Kalang, kalang. Lasi akesung pu kethe, kechetheklong abang joike tahai pi pusi abang videlo tame kaprek kaprek arang asong kaprek kaprek pu netum ta approach lo je. Labangso asong lo, mane laso kachesong along nanglitum ta vangpet te mesenji. Tame request a-request lo, puvoiphit sitame alanglitum kopi akesung dokok ajoine tong vangvedet ne nelitum ta chinidetlo la-an abangke. Puvoiphit sitame netum KSYC asong pen abang lapen KSA asong pen abangke itum abang labangso akachesong abangke dolo tema kachesong along ke ingsu arhang kaprek kaprek nangpudun ta do tahai lo. Mane akaprek atum ke kedamtang atum abang kachesong abang kaprek kaprek pen a-compromise det pu atum do. Ahok alam abangke. Mane compromise det amuk amuk pini det pu netum nang bisa sita dokok tahai. Kalang, kalang. Sitame laso kachesong abangke netum ta ning cherot kut pina. Kalang, kalang. Karbi aphan ereng nangpaso pidak pu koson lake chechak ponpo. Kalang, kalang. Chechak nilo lake. Kalang. Batai pharo le aphan nangpu, nangton nangthi ale meme hinono nangpu tame. Laso kachesong abangke, ne jakong dotik abangke. Ke-compromise pu ta nangtum matha nangne, lapen aning ta nangpabi nangne. Laso kachesong abangke, chunchitik abangke chesongletpo lake. Itum KSYC asong pen abangke, ning ta bi nangne, Karbi Anglong arat do-an pas tame, ne nanglitum aphan choningri abang lapulo, itum ning isivet pen, ahokpet kachesong along abang, itum abang chingrum pen, pachun vek nangji pusi, itum abang, nanglitum aphan, rat atum aphan ta appeal lo. Je, kadokave ta nangchetongdun asonte meparji. Acha, labangso PGR, VGR alam jongsi ilitum chethan damlo, pulo tangte lake aphrang pen alam lo, sita non an sitame jut-ik-edetlo, lapen haladak ke ilitum a-Karbi atum aphan, inut banghini aphan areng ahu pasolo, mate ilitum asongjapi, mate asongjapo atum aphan inut banghini hadak Kheroni along inut banghini aphan thengdunlo, halaso ajoine pensi penang an hur kecholo, lapen hur chobom chobomsi Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame isi chingvai mek dun nangji pu pen kadokave aphan ta hanglap pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame lamchak chechaklo, sitame lamchak chechak-et angbong pen sitame papleng pledetlo, non pon sitame papleng pledetlo, ne eviction ji pu kepubom sita non non chunchelang, Karbi Anglong arat akar-i ke lalo mentusi kepachunji ma. Labangso kachesong ke-iri redet atum aphan non anta karjap thip atum aphan non anta kachesong thip atum aphan inut banghini a-Karbi atum lapuson kejongdun do alanglitum aphan je alanglitum ta tangka ajoine chot lapen tangka mena just jongjong aphan chot pusi alanglitum aphan karbok pon do, labangso aphuthak neli President akehai aphansi arju-ikji je nanglitum aphan inut banghini a-Karbi atum nangkahonde lone malongte, alanglitum along witness done avene, lapen nangkahonde chot lone sita lapuson akoi do je alanglitum just jongjong aphan chot lapen tangka aphan chot, tangka jongsi kelonglo li pulo longte kachesong ta kangtonlo pusi nanglitum aphan isi akoi do, lasi labangso aphuthak nanglitum pisi puji. Jasemet pet nangli nangkarju mepiklo he lake. Lapen inut banghini pen ta netum lahai alam longlo ta netum ke lake important pipe he. Akenang ta pipe ta nangli nang po netum abang ke labang ke rat aphan Karbi Anglong rat aphan pachinangkokpo. Jasemet pet netum non neli kaprek akeja asong aphan neli pupe la hutum ke lake alangtum alam lo. Non jasemet pet KSA la Biswajit Teron kejapon KSA aro lapen netum Karbi Student and Youth Council atum abang ke klem rapet apot, kul kong kopisi kamatha ta chini. Netum kamatha ke very simple, netum ke kamatha ingdai mane la-anset matha rere netum ke sai chuti kilo, hem soksang dolo, hem asok asang pen, hem pen an chichom po kado po lapensi klembomlo. Netum ke kopine ghari kangtui nai, kopine chimadun longlim nai, kopine mobile phone ador oso nai, kopine lahai akamatha masi ave. Netum abang ke soksang dolo, sai kechuti ke atum pinang mati jasemet netum. Netum ke sai chuti ke atum pinang lasi netum ke la tangka maha pidun dare. Lapen hala rat atum ta nangmatha nangkok. Athe itum pen aphrang keklem atum ke lasonsi klem rong mati. La kopine chesongpo henten po hala. Government pen chini melo, mane sorkar pen chini melo li pute, komane CM EM inghon kranglo li pute, chesongpo. Chesongpo, la drama klempo. Anke ako CM abang, mane CM arleng the atum nangpahangpo inghonlo li pute dojoi. Mane tangka avelo li pute khai kesunglo. Apo kelong tangka dote ke khai sungsi reng mesen pu. Apotsi netum aphan hala rat inut banghini arat atum nangmatha abang, nangmatha nangkoklo abang ta. Sitame netum abang la kali. Netum ke labangso akhei aphan ke chiraikom nai, mane isi ingtang chidat ta ahut. Mo non ningkan 20 aphi pitong chiplang ne labang chini. Puvoiphit tame non i ar ove kimi lang laso arta ahut abang ke Karbi akhei aphan bethe thre. Netum ke ahok pensi klem, tangka maha aphi idun akam klemkle netum ke. Netum ke emena sai chuti kilo, la chopo, la dopo, akemang athe-o-e, ghari kangtui neng pu ta upe. Muthe hem arit do nangpo, Karbi alongle safe nangpo. Chingchomche pu ba. Akethenei abang ke. Netum chingchomche. Mane, Karbi akhei aphan mane keklempi aphan chingchomche. Ne mena chematha selfish pu hedi. Ne mena chematha abang ave. Non kevangji osomar aphan ta chematha nai. Halaso kamatha apotsi pini bangso kachesong lo ba. Kethekthe angse ke mati netum. Thekthe sitame labangso akhei aphan rai nangji pu ning arlo luchoklo. Karbi Anglong penang an a-leader aphan ning chothedunlo. Mane leader aphan ke sosar ta kali. Ake-ongdung a-leader aphan ning chethedunlo, klem pu bon pu bang aphi dunbomlo. Ta bang nangjam pidetlo, klemkledetlo alangtum. Kopi pine sob ma leader kali he. Kopi pine understanding do pensi bang dojoilo ti. Dojoi pu ko pulote itum. Bang mek angden ta bang kali liga nangkanthat nangchiplang that ta itum. Kopusi kelang ding unpo mati itum. Acha, nanglitum penang an ke chesonglo, alam ke nangdolo pu pen ke nanglitum ke nirsip atumlo, nanglitum angbong ke chechinipo seta rat abang ke la-an nangchinidun-o-e, lasi nanglitum la-an angdeng chesong-et pen sitame, nanglitum penang an chesong damlo dak Dokmoka town along ta nanglitum chesonglo, Dengaon, Diphu, Manja, West ta, Haupu, Nilip ta nanglitum chesong damlo. Kedamtang penang an arni, alam dokok pen ke penang an nanglitum ke nangchesonglo. Ahok hak masi chepiduklo, nelitum News Fast Karbi Anglong a-team hoi pen ta nanglitum aphan akero pi parpiklo. Nanglitum ke ahok hak masi Karbi akhei anok bepo lake nelitum pudet tahai nunelo. Puan nangchesong-etlo nanglitum, nanglitum kachesong sitame along alonglo. Dak Dokmoka pen chenglok, Diphu pen chenglok, Manja pen chenglok, West pen chenglok, Nilip pen chenglok, Bokajan ajo ja nanglitum chesong damlo. Labangso kachesong angbong along, pine council pen pa-an ajak dingdang delo, apotsi council pen kopilone, la, kopilone nangtum nanglitum alamthe long ma, je nelitum eviction vekpo. Lasi nanglitum matha nangnelo, lapuson akechak council pen nanglitum aphan nangpipe ma. Rat karju kangtung ta lahenlo, je eviction ji ma eviction se ma. Lasi council pen nanglitum aphan pine alam nangpale do ma, je eviction vekpo. Chonghong chetha pusita ma klem vekpo pusita ma un-elo pusita labangso alam pisi pu nangli ahin pen. O mane itum birta lo lapen media through pen itum longlo he. Karbi Anglong CM akehai Doctor Tuliram Ronghang abang ke neke PGR VGR alongli ke eviction vekji pu. Sitame non kethur mi ave itum lo charli dokok ariso ejang atum lake kroi un-e. Mane nangliphan le ake aman ke pidet apot le kroikre pu alam kali. Lason a-dialogue arjulongbomlo mati. Kalang, kalang. Hemprek longpo, hemprek hang nangpipo, netum hemprek hang vekji pu. Lahai ke non ave ke netum kroikre. Apotsi itum ke pulo ke, Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi la PGR VGR alongle ke lake illegal lo pulo. Mane lake PGR VGR alongle lo pusi alangtum fencing kai noi puta order pilo mati. Mane lake sorkari alongle lo. Apotsi nangtum kam to High Court along case dokoklo to choklo to. Ako menmen non masi JCB hum ke hum koi pon apakre dam lamo pule pu kali mati. Nangtum Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem un akam do. Ili chini mati. Latum trading license ingthan un ke mati. Ingthan the ingthan pini ta. Latum voter list than un ke mati. Ingthan the haladak la PGR arlo school dopik da. LP school pen chinglo kadokave government institute dopik ladak. Lahai chothai noi mati. Chothai the. Ante lahai klemkledet pen jongsi ho eviction vek pute eviction thektheng ku tame LP school tangho bipine da police station do lahai chothai lap mati. Lahai uthai ra kaprek kaprek adim binon. Lahai bibe. Lahai klemkle trading license ingthan the, lapen voter list ingthan the. Lahai laso attitude, lason a-ot ketheklong pen amatsi Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang akehai le eviction po pu tame netum ning chepathedam un-edet. Jasemet pet kethenei aproman abangke dak Uttar Borbil along do VGR along. Ladak case ta pibang ta ave ta ave. Non anta eviction notice na pipe. Lapotsi PGR hala PGR alongle Kheroni along tame Karbi arat thurpak ajoksi sai jokje si eviction notice kipichot. Laso apotsi latum non amat netum ketheklong kopi tong bang masan chini. Netum kachechar abangke Team Karbi Anglong keja atum eviction ji aphan PGR VGR alongle eviction ji aphan latum nirsip kali, serious kali pusi netum abangke kroi lapen thekdam long. Apotsi netum abangke komane anghu pen nang aningje chot, komane alam chak nangpichot abang netum kroi thekdetlo. Lasi kachesong ta ingtonji. Karbi Anglong, Team Karbi Anglong CEM akhei Doctor Tuliram atum tokjir pen nangpinoi je netum within 2-3 months aphan nanghong. La an tarik itum eviction po puno. Ta lason ta kali mati. Apotsi netum abangke ning thidam dero lapen isi alam abangke non itum chesong bom pen Team Karbi Anglong atum pen mane kopine netum klempo henten po pu kopine thang chingki ta ave lake non mat laso government atum kachesong arat atum pen nangchingkiji aphan latum mane matha thelang non amat ke. Acha, labangso kachesong along komatne asong mate komatne a political party, ma komatne a Karbi, labangso nanglitum chesong bom un ahut, komatne nangketherdun nangkehapdun mate labangso kachesong ke ingtonnon nangtum, lapen nangtum chesong nangnelo lapuson kopine nangketherdun nangkehapdun lason pine nangpasiksakdun lason do ma nanglitum kachesong bom un ahut along? Komatne aphan do tahai ta ne thang ther ahe. Kalang. Netum ke nangther te lake langding dei ke mati. Kalang, kalang. Lasi netum ke ichiprin do. Komatne nangther pen lasonsi klem thabi pu netum klemkle. Ako la netum hasi jongsi nangdi vek hi pute lake thilo, nangpathilo nang le. La komatne nangther tangho, pine nang hana theng tangho, ko jail nangthabi tangho pu hai, la pher re. Chipidun lo. Komatne nangtherji, nangabengji a jail a wall konsi kangtui ma puta chinilo netum ke. Ne latum jail nangthabi pu mati. Komatne nangther tahai. Tame do ma, lason nangketherdun do ma, nangtum chesong bom un ahut, komatne asong pen sitame ma political party pu sitame ma bangphu pen pu sitame do ma nangtum chesong pen an arni chesonglo, lasi labangso angbong along komatne lamthe si ne nangkepudun do-ik ma? Mane komatne aphan do tahai, ta netum KSIC atum aphan mang la thekdam la. Ako lake nangther ta nangther pute siksak mati. Kalang, kalang. Komatne nangther tha pensi la Karbi akhei aphan klemri nangtum, longle phelang cheraikomri, longle phelang cheraikom ya chesongri pu nangther ke krokri ingtung ke. Kalang, kalang. Ako netum asi jongsi, latum jongsi nangpadip jo ingtung pute lake kithi netum apran nangdet kaprek avele. Kalang. La komatne lapu nangthe pen kopine pu ne netum kroikre lake. Kroikre. Lapuson ako offer do ma ho, je komatne council akeja atum pen, mate inut banghini atum pen chesongri non, nelitum tangka nangpipo lasi nanglitum ington pu lapuson nanglitum aphan pine nangkipu nangchingki mek do ma? Lason ke lake kartang apot dei, mane bang sorkar aphan ta komatne aphan ta itum lapu mate putha pen ane. Athe netum abangke isi ning ithe pensi dobomlo, bang ta Karbi apot. Konane konane ke aning arlo kopine do-ik bo pusi mathabom, lasi lason non mat ke nangther ta ave, lapen nangtum kopine son klemri non son non kopine pu ave, lake hala mane itum kachesong lo kachesong pasiksak na pu. Aphansi komatne bang itum amonit angbong mane thantap thai he. Kalang. Kachesong pachethak aphan. Lake kartang apot, lake chobai lake. Ave, lake ave. Non mat ke ave. Tangte la-an lo, ilitum arjupon longlo, si neli puthot GS akehai aphan lamthe si arjupon thu-ikpo. Ahok ahak amat jongsi, Tokbi sangho. Jongsi ahok ahak amat jongsi labangso PGR, VGR jongsi eviction sedet, lapen eviction selo pute nangli Nanglitum ahin pen pine kachesong kapangtangji aphan mate amide pathurji aphan nanglitum pine kachesik do ma jo? Lasi ingthon nangpangsamri pute nangpathilot anvetlo pulo mati, president ningjelo mati meheta. Pran ende cholo pulo mati di. Iti unan ke chesong pulo ke. Free and frank lo mane malek atum nangmatha det tahai pulo mati. Meheta clear alam ningje netum ke. Jongsi ahokpet kali pute netum ta alam ningje ta chington parem parang kedo tahai. Kalang. Tame ningje plot mati netum. Kalang, kalang. Lasi netum la PGR VGR pen lok abang ke, ke compromise pu ke hedi. Lake matha masi un-e de. Kalang. Rai ker tangpo. Arnam ta do jo, pajunu ker ta. Jongsi netum abang compromise pute rat an accept sita chok Karbi Anglong arat atum. Tangta netum chechak hai. Labangso along compromise pute. Lasi laso PGR VGR abang ke, chesong sedet pulo. Kali non ta pajunu ker tang Team Karbi Anglong aphanta, alanglitum anghu pen abang ke, eviction chipu si chipu chipu. Lasi toy long long. Jongsi eviction sedet, ahok ak jongsi eviction sedet pute pisi klemji nanglitum? Netum ke lake rat kangthur aphan ke ready lo ke lasi. Kaita ma rat atum si kroikre detji lake. Kalang. Netum le kroikre pute me Karbi arat atum si kroikre detji. Kalang. Kaprek kaprek asong ta, non kaprek asong non pi pusi ingsamrilo. Eviction ji, kadokave high power committee do pu ajoine si asap si ingsamri. Eviction ji pu amen chot mati di. Kalang. Jongsi eviction si pute langding detji lake. Karbi arat masi thurpagi lake cheng atur ason. Kosonsi ame akar kethe ma lason thotsi. Netum thurthupakpo. Kalang. Lake nangli, neli ta Karbi, nangli ta Karbi, nangli mata nangli ning arlo do. Kalang. Te PGR VGR ke metu si eviction ji pu. Kalang, do. Sitame hala Team Karbi Anglong along dun ba, tum dun toi, tum mata aning mathai, sitame arju ahidet. Kalang. Arju ahidet chot mati di. Sitame eviction nangji pu ke sop ta aning do. Idot banghini ladak BJP keklem atum nikam eviction ji nangtum chesong mesenlo, pahuden kona pudet. Kalang, kalang. Itum laso kachesong ke CM personally aphanta kelang selet ta kali. Kalang. Lapen BJP aphan kelang selet ta kali. Ho atum BJP abang nangpulo, nangtum BJP abang nangson ni, nangtum ke APHLC ma puku. So itum ke cherap do mati dak ke. Kalang, kalang. Political party ta avelo itum ke. APHLC ta avelo, thang ta avelo. Itum KSYC dolo, la-an cholo netum ta. Lasi netum abang ke nangpu nangkoklo. Jongsi APHLC along le government chari pute APHLC aphan ke jongpo. Ako AICC le chari pute AICC aphan jongpo. Mata BJP si government chari pusi netum pu nangkok chot. Khali pressure group chot. Netum pressure group chot. Alanglitum aphan election parem detji tho. Netum sang ready ji bi. Eviction pino, lasi nangliphan nangkiru abang, nangkarchu abang ke nanglitum kachematha un-edetji pulo. Nangliphan lagile, jongsi la pachun det te, Team Karbi Anglong atum aphan ke netum ke la-an hoje, lagile nang achardom krubi ba. Chardom krubi, lasi nang eviction pivek tha, angkon dak pen nangchoningridun lethot lethot do, nanglitum kopine nangmatha ri je, nangtum aphan nanglang selet atum matha ri. Sitame, itum team KSYC pen nangtum aphan nangchoningridun abang ke, itum Karbi aman ta rakhi tha ba. Rakhi tha. CM sir atum ke arleng the pinak lo mati ko. Chupu do pahilo ko latum aphan ke. Kalang, kalang. Chupu do pahilo neta. Kalang. Nangli neli chini ta nang borbil ason dam tha ko. Borbil ason nelitum damlo pute. Kedam asap o mane phiri hik dam do mati di. Nang event program aphan donation churu tha pu. Latum ingkoi pen pidun lo hai. Kalang. Ingke koson itum kipupo dak ta. Kalang. Itum aphan phiri det ajoine lo mati di. Hadak ke second kopi pine Bihar to, lahai si kopi pine si chipu ta pho dak ke. Second Kolkata bi chipu ta. Ita phiri duk mati di. Kona abang lo labang ke? Lake Uttar Borbil lo, VGR along lo. Acha, acha. Dui si along ke ne ke la MLA sir ta ningje dam plam lo, oi ning arong ulo. Alangliphan ta ning kangsam dolo. Ako aphi abang ulta tu pha. Ai lason son det to aphi ke kopine si ako dak kesom am tu nong isi kesom am tu. Oke gusung lo ulta ulta lam netum ta confuse lo lasi. Itum ke kethek o ta thek o-e, tame kechesong ajakong abang kedo. Labang kedo ahok alam. Mane jakong do-an ke chiprin chai hai pu jat abang lo lasi. Kadokave ta nangthek prong lo. Tame nang chini atum abang ke chiprin dak ta pu lahai tu pu ta nangmatha det hai. Ta nanglang tha to pu jat. Asa, penang na Karbi atum ke aning dolo. Lasi non labangso abirta along pen, mate News Fast Karbi Anglong abirta along pen nanglitum rat aphan kopisi paklar ingtung lapen paklarji ma je lapen inut banghini chot kali, seta ongdung arat ke laso alam klar kiri kangtung atum ta do je nanglitum labangso abang paklar thekji ma je labangso kachesong nelitum chesong thippo, tangka jong hele nangbai sitame, labang ke upai avelo lapen netum enta en-e. Tangka endet pusi je atum ke ongdung arat atum ke ladak lam arbok lo, lasi labangso alamthe aputhak la News Fast Karbi Anglong abirta kelangver arat atum aphan nangli ahin pen lam klarpi. Kali, me President sir ningjelo. Je mane aphrang kedam atang atum abang poisa ilong long ni poisa cho-endet pu ta pupi tame. Lasonsi arjudun longchot mati nung ta. Mek renglor pen theklongle den mati. Lason den ma bisa sedelo. Rat aphan ta blame no dak ke. Mane rat aphan ta chongthui ulo mati monit atum. Kalang. Netum ta ahok lo, netum ning arlo ka ahokpet ta menmen ke, netum abang rat atum abang kachesong memek nang bisas tongtelo. Mane ajak pading nangpo kachesong ba. Jongsi monit aphan ba aning abang parong, bon bon ta aning nangchirung chechelo ke kadokave ta kaprek kaprek asom ta non vangbomlo. Kalang. Lasi, Arat atum, Karbi Anglong arat atum do-an aphanta nelitum ahin pen abang choningri je la pen nangli pulo, tangka mahali nang-offer ta pu laso abang ke nangli ning ta matha nangne, tangka ko-an ma, tangka ke to 1 crore 2 crore bide ekai reng bide je son alam lo. Kalang. Lasi tangka maha aphan mate, mete pulo mati kheti biti ta klemde sa, longle ta thi undung rong keklem sa di apot. Longle lapusi choklem bomlo, kove rong do lahai pensi itum chepareng bomlo. Lasi netum kopi pusi kechesong along klam netum Diphu along do-det tik lo. Lasi bhei along netum ta. Kalang, kalang. Lasi Diphu along do-ik ke netum. Lasi netum rong pensi sengpo, rong pensi netum ta kheti biti ta choklem nangpo. Asak pensi netum kechesong pen niji pu alam lo lasi. Kalang. Lasi lalo. To, lahenlo, penang an Karbi atum abang ke do kereng jongsi chetonglok pu asonte neli labangso alamthe arju ingtung-o lapen neli question raise ingtung-o pu atum ta do je, tangka cho-endet lapen kopine akebai pu lahaihui alam penang an chethan. Lasi non nanglitum katheklong lake neli, nanglitum angno si neli arjulo, nanglitum tangka cho-en ma cho-en-e ma labangso PGR VGR kachesong along komatne nanglitum aphan tangka nangke-offer do ma, matangte nanglitum endet ma pu ilitum klardak alamthe longponlo, alanglitum lake komatne ta non amat ke offer ta offer phe lapen alanglitum aning arlo, aning aklong alam nangchethandunlo je komatne a political party le tangka pen crore crore punon ajat son suri pen le nangbai pusitame nelitum aning arlo isivet chethapthip je PGR VGR alongle abang ke eviction vek nangji lapen pajok vek nangji pen lo alanglitum pen lamklar ilitum longpon-iklo. Ilitum chinilo, PGR VGR alongle mate jok van nangji lapen eviction vek nangji komat mat si ilitum aphan kachesong pima puke lapen ilitum chini pame, PGR VGR alongle jok van nangji lapen eviction vek nangji pu kachesong thip abangphu abangphi atum ilitum abang reng theklongledet tahai sita birta chatai along pen ilitum thekdun longbomlo lapen tang thekdun bomlo, ahok hak mas alanglitum echesong pi pamelo. Lasi kedamtang arni Karbi Anglong mate Karbi arongsopi along, Karbi Anglong arongsopi along kachesongpon je alanglitum council pen sitame eviction pipereklo lapen Karbi akhei akar inai ta eviction nangpo pulo sita council atum non an sita eviction sereklo lapen eviction pu ke pubomlo sita pi apotsi eviction sedet ma, eviction serak nangpo pu kachesong atum pen an aning chipiduksi rongsopi along alanglitum pede achu sitame alanglitum chesoilo lapen prekjam prekjam asai sitame alanglitum klemponlo, lake alanglitum ning duk kechepaklangpon mate isi a sentiment mate aning duk chepaklangpon kopi apotsi eviction sedet ma mate kopi apotsi ilitum alongri jok vanvedet ma alanglitum ahin pen kachepaklangpon angthek alanglitum pen chepaklangponlo. Lasi halabangso arni ahut penang an arni pen nini nithom pen abang ke ilitum a MLA alanglitum aphan karbokpon lapu henlo je chu chekoilong lapen sandal pen kachesap ale kachi-i lake lapu amuk henten kadokave ilitum arjulonglo. Lasi laso aputhak nangli ahin pen kopisi paklar ingtung, birta kelangver arat do-an aphan. Mane aphrangsi abang lapulo ha. Je kaprek kaprek to nangpu abang dolo chechak nangji monit along ke di. Kechesong pati ingsu arhang ke lake dovek pu mati di. Sami isi netum abang ta ining kedun dak abang lapu ha. Mane aning uchiri mate ingchamlo pusi nangpu mati di, labangso along abang netum ning duklo he. Je mane next time abang lason nangpu ponpedet ponsi alangliphan ta choningrilo je, mane lason abang chipu nangne. Itum ta ingcham kali mati di. Kalang, kalang. Ingcham asonte chorek tap chorek pru mati. Kalang. Lasi la ana ingcham abang ning duklo je netum laso arni kechesong abang ke ning duk abang ke. Mane netum Karbi atum ning isivet pen dorapsi kechesong nangpo. Pu ya. Alanglitum pu ning isivet kali netum si dolaplo pu. Halai kapreklo. Halai politics po choklo. Alanglitum laso arni labangso alanglitum kevang arni ta Phongbirik lake nelitum arong lo. Nelitum arong lo lake. Kalang. Nelitum arong si kevang ta vang CM ta. Kalang. Anke ladak abang ta nangpu dah thai kaprek kaprek pu. Hala dak nelitum a family atum ta dun hoda. Nelitum a family atum ta dun je, mane kaprek kaprek atum sami labangso arni isivet dun nangji pusi dun nelitum a family atum ta dun. Tame laso adut abang alangli abang lason kipu abang ke nangtum kachesong abang nephan ta pu alam le he. Si ning duklo. Mane lason abang ke next time abang nangpu ponpedet aphan choningrilo netum ta kachesong aphansi kevang, je nanglitum aphan netum ke pressure nangpi chot je eviction lo lata nangchoningri thulang. Kaike ma nanglitum aphan nangpu tot pu ta kali. Kalang. Si labangso along abang itum abang Karbi aman cherakhi nangji eviction tha pu.